Hello, good evening to all of you. Today I am giving my lecture 8, the same series, previous series, that is battery technology better. So today I have a topic IEC 62133 part second 2017. अगर मैं बात करता हूँ IEC की, the full form of IEC is International Electrotechnical Commission. It is founded in 1906. 1906 में founded हुई. It is for developing technical standards for electrical and electronics field especially, और that is why it is combinedly called technical specification standards. Define कर रहा है, बना रहा है, they are making technical standards, so that is why it is combinedly called Electrotechnical Commission. So IEC 62133 part 2 2017. अगर मैं बताता हूँ आपको, this is has two category, two documents are there. One is part 1, one is part 2. Part 1 is specially for nickel based batteries, for example nickel metal hydride and nickel cadmium batteries that have different applications. But यहाँ पे second part जो है specially defined for, the second part specially defined for the safety requirements for portable sealed secondary lithium ion cells और battery. ये standard specifically किसके लिए requirement है? Safety requirement purpose के लिए है, for portable secondary lithium ion cells and batteries. These batteries has a liquid electrolyte, that is why it is remarked as a hazardous material. So for using in electrical vehicle application or ESS residential applications or portable applications, for example in your mobile phones, अपने mobile phone में we are using in these batteries in our mobile phones, so these standards are required for as a compliance or for a audit. There are 10 important testing. इसमें 10 important tests हैं, जो test that have also a pass-fail criteria. We need this certification that is mandatory for battery pack manufacturers, battery pack providers in all around world. For example, European Union, Europe, France, Australia, India, USA and other countries. So 10 tests are there, 10 tests हैं total इसमें. So I summarize here, मैंने summary, I have make a compliance matrix. This is the compliance matrix that are you seeing in the video. Here I am delivering in the first phase 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, and the rest of 4 I will deliver in the next. First test is overcharge test. That is specifically defined for battery type, batteries, not cell level. Battery level पे आप करेंगे. And the pass fail criteria is no fire, no explosion, no leakage, no venture, and the venting is allowed if controllable reaction is there. तो क्या है? The condition is that we need to charge the battery as per your supplier manufacturer. They have defined technical specification on the battery regarding the battery pack. So charge battery beyond rated voltage as well as use the current. We are doing a overcharge by respective voltage level at the same room temperature 20 to 25 degrees Celsius. The passing criteria is here: no fire, no explosion, no leakage, no venting. Venting will be allowed if the reaction will be controllable. The second, the important जो test है आपका, the second test, force discharge. We need to discharge cells. This is specified for cell level. Discharge cells below safe limit. Limit है वहाँ पे, for example आपका LFP chemistry that will define a voltage of 2 volt to 3.65. So we are doing a test that is force discharge. तो आपको discharge करना है 2 volt level तक. No rupture, no fire, the same criteria, no explosion. The control venting is acceptable. That is on a cell level. We have also a vent is available on the cell that will control the gaseous inside that form during this test, and by using that vent, that gas will be come out. The same structure is in the battery pack also. External short circuit test. We will do a short circuiting by using the terminals positive negative and applied a maximum current that is the same temperature as ambient temperature, that is 25 degrees Celsius. That will applicable on both cell as well as battery pack level. The same passing criteria when we do this test, there should be no fire, no explosion, and the temperature rise within the safe limits. We will check the temperature rise with respect to the cell level or battery pack level. Vibration test is also the most important test. Frequency sweep is, we will give a frequency sweep to the battery level 10 to 55 hertz, 1 hertz per minute, and the amplitude of that is 0.8 millimeter mm. Battery pack level test, the same criteria, passing criteria.
there should be no damage, no leakage, no rupture of fire on the battery pack. ये battery pack जो casing है. Shock test 150 G. G is a gravitational force or gravitational due to acceleration G, that is 9.81 meter per second square. So that we are giving a pulse on 150 multiplied with 9.81, that will be come into 1471.6 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर की ग्रेविटेशनल फोर्स से आप एक पल्स दे रहे हैं, एक शॉक दे रहे हैं, एंड 3 शॉक्स पर एक्सिस. दिस इज एक्स वाई जेड एक्सिस, दिस इज अ क्यूबॉइड, हाइट, लेंथ एंड विड्थ इज देयर इन अ बैटरी पैक. तो अलोंग द ऑल एक्सिस मैं सेम फ्रीक्वेंसी पे सेम 6 मिलीसेकंड हाफ साइन पल्स आई विल डिलीवर, I will give towards the battery pack. No leakage, no rupture, no fire. This is the criteria as per the IEC 62133. Now this is a fifth test, crush test. Crush test में what is your force? There is a force. I am using a 13 kilonewton force on the apply pressure. This will define as a pressure also, or you can say deformation. On cell level we are doing no fire, no explosion, no venting. Venting will be acceptable, but no fire or no explosion. Thermal abuse test. We have classified this in 3 categories. One is electrical abuse, second one is mechanical abuse, third one is thermal abuse. इसमें जो 6 टेस्ट है ये थर्मल, टेम्परेचर, थर्मल मीन्स टेम्परेचर. तो दिस इज रिलेटेड टू द टेम्परेचर. तो हीट द सेल टू 132 plus minus 2 degree Celsius for 10 minutes. So the 7th one is thermal abuse. This is a test, means thermal temperature related test. तो there are total 7 tests I have defined. मैंने बताया आप लोगों को total 7 tests इसको. First 3 overcharge, 4 discharge and external short circuit. All 3 are belongs to electrical based test, electrical abuse test. ठीक है. Vibration, shock and crush. All 3 are come in the mechanical category, mechanical abuse test. Mechanical से related है. And the temperature, thermal abuse related temperature test है. I am heating the cell up to 130 plus minus 2 degree Celsius for 10 minutes. थर्मल रनअवे टेस्ट है ये. थर्मल रनअवे नहीं होना चाहिए. जो सेल है बैटरी लेवल पे मैं आई विल टारगेट ए वन पर्टिकुलर सेल, दिस हीट विल नॉट ट्रांसफर टू द अनदर सेल. थर्मल मैनेजमेंट सिस्टम में काम आता है. द सेम क्राइटेरिया, पासिंग क्राइटेरिया, नो फायर और नो एक्सप्लोजन, वेंटिंग विल बी एक्सपेक्टेड. द नेक्स्ट 3 आई विल डू. यस, 7th वन था टेम्परेचर लेवल पे, थर्मल अब्यूज टेस्ट था. नाउ फ्री फॉल, केस स्ट्रेस एंड इंटरनल शॉर्ट सर्किट. दीस 3 मोर टेस्ट आर इन द IEC 62133. टोटल 10 टेस्ट हैं यहाँ पे, क्रिटिकल टेस्ट हैं, बहुत इंपॉर्टेंट टेस्ट हैं फॉर द सर्टिफिकेशन पर्पस. दिस इज ए कंप्लायंस मैट्रिक्स रिगार्डिंग IEC 62133. द 8th वन, फ्री फॉल, आल्सो कम इन द कैटेगरी ऑफ मैकेनिकल अब्यूज कंडीशंस. तो ड्रॉप फ्रॉम 1 मीटर ऑन टू ए कॉन्क्रीट 3 टाइम्स. 3 बार मैं ड्रॉप करूंगा अपने बैटरी पैक को 1 मीटर की हाइट से, फ्रॉम द हाइट ऑफ द 1 मीटर. एप्लीकेबल ऑन बोथ सेल्स एंड बैटरी लेवल. द पासिंग क्राइटेरिया सेम, नो लीकेज, नो रप्चर और नो फायर कंडीशंस. केस स्ट्रेस, केसिंग जो है, केस के ऊपर स्ट्रेस डालूंगा मैं. दिस इज कम इन द टेम्परेचर, दिस इज कम इन द थर्मल अब्यूज टेस्ट. एक्सपोज बैटरी केसिंग बैटरी पैक टू 70 डिग्री सेल्सियस प्लस माइनस 2 डिग्री सेल्सियस फॉर 7 आवर्स. एप्लीकेबल द सेम बैटरी लेवल. The passing criteria same, no rupture, no fire or no explosion with the case of the battery pack casing. The last one, third one, 10th one, 10th, internal short circuit test. We will insert some nickel particle to simulate separator failure. Separator, कैथोड और एनोड के बीच में एक सेपरेटर है जो कि शॉर्ट सर्किट की प्रोटेक्शन देता है. We do this test regarding the internal short circuit. सेल लेवल पे होगा, सम रीजनल रिक्वायरमेंट. फॉर एग्जांपल सम यूरोपियन यूनियन कंट्रीज हैं वो, फॉर एग्जांपल फ्रांस, जर्मनी, दे विल डू दिस टाइप ऑफ टेस्ट्स फॉर इंटरनल सिक्योरिटी पर्पस. नो फायर, नो एक्सप्लोजन अप्लाइज इन कोरिया, जापान, फ्रांस. सो थैंक यू फॉर वाचिंग माय दिस लेक्चर 8. प्लीज शेयर, लाइक एंड सब्सक्राइब. थैंक यू.